poème de la femme. Insensible à l'éclat dont se parait la terre, l'homme, au sein de l'Éden, se sentait solitaire, car il ne pouvait pas, de ce monde enchanté, étreindre sur son cœur l'impalpable beauté. Mais un jour, à ses yeux, la féconde nature, de tous ses dons brillants prodigués sans mesure, fit un vivant bouquet de jeunesse embaumée. « Oh, femme, viens à moi !» s'écria-t-il charmé. « Femme, Dieu n'eût rien fait s'il n'eût fait que la rose. La rose prend un souffle et ta bouche est éclose. Dieu, de tous les rayons répandus dans les cieux, concentre les plus doux pour animer tes yeux. Avec l'or et la plaine et le lustre de l'onde, il fait ta chevelure étincelante et blonde. Couronne ton front de paix et de splendeur en y posant celui ce qu'on appelle candeur. Et du frémissement des feuilles remuées, du caprice des flots et du vol des nuées, de tout ce que la grâce a de rude mouvement, il forme ta caresse et ton rire charmant. Il teint du frais carmin de l'aurore vermeille, des beaux seins en fleurs le pudique merveille, et la terre n'a rien, ni l'onde, ni l'azur, qu'on ne retrouve en toi plus brillant et plus pur. Et c'est ainsi qu'objet d'une éternelle ivresse, comme un monde d'amour, l'homme en ses bras le presse, et que reconnaissant ta tendre royauté, femme, il adore en toi l'idéal beauté. La femme, ce nom seul, tout notre être palpite. Notre âme se dilate et le cœur bat plus vite. Elle est l'aimable objet de nos émotions, le principe et le prix des grandes actions. Qu'elle soit fille, sœur, épouse, amante, mère, plus que tous les trésors, la femme nous est chère. Source du seul bonheur qui soit notre vrai bien, pour assurer le nôtre, elle abdique le sien. Toujours on la voit courir au sacrifice, juste briser son cœur noble complice. Enfin, quand vers le ciel elle a pris son essor, sa tendresse survie nous protège encore, car son âme sans doute habite les étoiles, dont le ciel s'illumine alors qu'il est sans voile, et dont les longs regards semblent dire aux rêveurs, dors, je veille sur toi, je suis l'ange sauveur. Dieu voulut nous donner à la fois dans la femme, pour toutes nos douleurs, un céleste dictum. Une compagne aimante, et dont le dévouement fut à l'homme un soutien dans son accablement. Un appui doux et sûr à tout être débile, à tous les cœurs blessés, un consolant asile. Le repos et la paix, celui qui les perd. Une oasis sans fin dans l'aride désert. La femme, c'est la fleur divine. Posée au front de la colline, comme un diadème charmant. C'est la couronne de la vie. C'est le printemps qui nous convie à son plus tendre enchantement. C'est la bienfaisante rosée, rendant la plante épuisée, et son arôme et sa fraîcheur. C'est l'aube en sa clarté première, changeant en perles de lumière. Aux nuits, ces perles de blancheur. C'est le soupir vers la lune pure. Ce ruisseau mêlant son murmure au bruissement du rameau. C'est la caressante liane que berce un souffle diaphane.
c'est le lierre embrassant leurs mots. C'est l'étoile orient éclaire, l'astre adoré qui nous éclaire, et que la main de Dieu conduit. C'est Zéphyr qui prend sur son aile et porte à la voûte éternelle l'encens virginal de la nuit. Elle est la source où l'homme puise, le flot d'amour qui cicatrise, les blessures de la douleur. Rayon de joie et d'espérance, filtre qui guérit la souffrance, c'est ton chef-d'œuvre, ô Créateur. Oui, des charmes que la nature, saint mi-prodigue sans mesure, Dieu se plut à la composer. Il mit dans sa voix une lyre, une rose dans son sourire, une flamme dans son baiser.